Yan barangti wasang wasa Waduh, cening, cening pianak Bapa I Déwa. Yén barangtinin tuané mula setata ngliput di pepineh ceningé. Nyapu aku iya menti. Suba sinah pesané yan barangtiné manguasa di sajeroning manahé. Sinah suba teka ngelah pepinehé nyapa kadi aku. Anaké sami engkan dapang. Buina teka metu buin lantas pepinehé, pang makejang timpal-timpalé, nyama barayané, ento bakat kandapang I Déwa. Bandé kenyot masoriring. Yén temu karana dadi buka kéto, sawiréh marasa déwék paling duweg, marasa déwék paling ririh. Tugih ketu nguasa gumi. Buina bilih-bilih dadi sing ja nyén kuangan apa rasané. Tekéning arta barana yadiastun ketuna. Yén suba nyén barang tininto bakat ambekan, Déwa. Asing perintah mangdén tinun. Waduh, cening, cening pianak bapa. Nyén jani mula setata ngambekang kabrahman tiang, pang nyak setata semetoné nyama brayané bakal tinut tekéning I Déwa sang ngambekang ané madan Barangti. Yan ada pada tiwas. ada lantas silih sinunggil. Timpal ceningé, nyama baraya ceningé totonan, né mula nyén setata tungkas tekéning Déwa. Masa pitu ya kadané. Sang sapa sira ugi nyenane malaksana buka akita cening. Sing jadole musuh ento ane bakal tepukin I Déwa. Tur kasengguh pacang nyengkala. Déwéknya. Sang sura mrihyat nyaring semara. Udah, cening, cening bagus pianak bapa. Né mula kesayangan bapa tu ingetang pesan. Yén ada anaké malaksana buka akita kasinanggeh. Sing jadole bakalang nyengkalan ragané tu sejatin tené. Ida Sang Hyang Ukan Kroda. Dadiannya buka kita manut tekening raos bapa ane busan. Sang anake ngambekang kabrahmantian, ngambekang kroda. Banget mresin ati. Yen teka kayunin bapane, ta saja tuah anak nakutin pesan di sajeroning manah. Ne sinah ngawe sangkala. Ento suba sinah pesan. Ngawe sengkala nyen, yen suba nyane dewa ngambekang ane madan kabrahmantian. Nyama braya pada sengit. Pikolihnya tui tuah tusing jadoleh. Teka makejang nyama brayane, katekaning teken timpal-timpal ceninge makejang pada mamedih, makejang pada sengitan. Ne takut dadi bani. Kita masih nyén né suba liwat, ya saja marasa jejeh, marasa takut. Kéwala né jani mabalik lantas. Ia jeg bani tekéning anaké malaksana buka akita. Nglawan pada Hyang Rebu. Nah, ditu lantas ia metu keneh ané bani, pada saling dengki, pada saling cerureng, sing nyak dadi marasané kalah. Yan kéto papalannya. Nah, kéwala kéné nyén malu cening. Yén anaké ané setata nyenguhang kerta. Apa nyén buat pikolih ketotonang? Cina kengardi wara becik. Kasinahannya tuah setata ia ngardi kaon, ngardi ané tidong patut nyén kalaksanayang. Bilih kepatut adungé margi. Saratang. Nah, kéné nyén malu cening, cening bagus, pianak bapa. Né binih patutné ané paling melahé, sing kéto nyén bapa ban ngraosang. Jalan, jalan ané jani. Adungé totonan saratang, pang sing nyén raga matungkas, ngajak nyama baraya raga mayegan, ngajak timpal raga marebah.